yw iechyd meddwl? Wel, mae gyda ni gyd iechyd meddwl yr un fath a mae gyda ni gyd iechyd corfforol. A mae'n rili bwysig bod ni gyd yn neud rhywbeth tuag at ein iechyd meddwl bob dydd. Wel, falle bod chi wedi sylwi bod chi'n fwy crac nag arfer, falle bod chi wedi sylwi bod chi'n mwy trist, neu bod anodd i chi wneud rhywbeth neu ganolbwyntio. Falle bod chi'n ymateb yn wahanol tuag at eich ffrindiau, neu eich rhieni, neu eich athrawon. Falle bod chi'n poeni, bod chi ddim yn teimlo fel bod chi'n arfer teimlo. Nawr, os bod chi yn poeni am eich iechyd meddwl, ble allwch chi droi am help? Wel, gwnewch yn siŵr bod chi yn gofyn am help, achos mae lot o help mas yna. Felly, wneud yn siŵr bod chi yn siarad i rywun. Siaradwch gyda ffrind, neu siaradwch gyda rhieni, neu siaradwch i'ch athrawon. Ac os chi'n teimlo bod chi ddim gallu troi i'r pobl yna, dewch i weld ni fel meddygon teulu. A beth am tips am sut i edrych ar ôl eich iechyd meddwl? Wel, dylsyn ni gyd wneud rhywbeth bob dydd tuag at ein iechyd meddwl. Yr un fath a dylsyn ni wneud rhywbeth tuag at ein iechyd corfforol bob dydd. Felly, tip i fi yw i cadw dyddiadur. A triwch ysgrifennu fe yn gyson, felly fi'n ysgrifennu yna tua 4 neu 5 gwaith yr wythnos. Dim ond cwbl o llinellau, so ysgrifennwch lawr sut chi'n teimlo, a pam chi'n meddwl bod chi'n teimlo fel hwnna, a wedyn ysgrifennwch lawr rhywbeth bod chi'n rili ddiolchgar am. I wneud yn siŵr bod chi'n aml yn canolbwyntio ar beth sy'n positif a beth chi'n ddiolchgar am bob dydd. Tip rhif 2 yw i ymarfer corff. Felly newch rhyw fath o ymarfer corff bod chi'n enjoyo. So fi'n hoffi danso, so fi yn aml yn neud gwers dawns dros y wefan. Felly newch rhywbeth bob dydd tua 20 munud i gadw'n heini. Tip rhif 3 yw i bita'n iachus. So mae rhaid i ni bita'n iachus ar gyfer ein iechyd corfforol, ond mae hwn yn rili effeithio sut ni'n meddwl a beth ni'n teimlo. Felly mae beth ni'n rhoi yn ein bola yn effeithio ein emosiynau. Felly triwch bwyta yn iachus gyda bwyd lliwgar, felly ffrwythau a llysiau lliwgar. A cofiwch, mae fe'n rili gyffredin i cael problemau gyda iechyd meddwl. A mae llawer o help mas yna, mae lot o bobl sy'n moyn helpu. Felly newch yn siŵr bod chi'n galw am help.